Dai, sforsite un atimo, Emma, prova a dir late. La, la. Ti vedi? No xe bona. Che stufa che so. Buongiorno a tutti, me presento. Parlo mi parché ea xe muta. Siamo le doppie veneziane. In giro per l'Italia semo sempre stae Anna e Emma, le sorelle gemelle. Da quando che semo vegnue a star a Venesia, mi so deventada ea Ana, co na N sola. Ti sa che ti disi: "Ah, go visto ea Ana." E ea xe deventada ea Emma. "Ah, come xe che sta ea Emma?" Eco, e come vusto che ea staga? Da chea volta no a ga più verto boca. E parché? Parché voialtri venesiani e dopie no sé boni pronunciarle. Ara, ti che ti me vardi, prova a dir carro. Ti vedi? No ti xe bon. Ti disi caro, e piccolo. Ah, picolo, ti disi co na C sola, dai. Ma varda se xe parmeso, nel 2023 se parla tanto de inclusione, no? Venezia ha accolto sempre tutti e e dopie invese gnente, taiae fora. E mia sorea no verze mai boca. Odio, verzer mai boca no, parché in realtà ea Emma torna a parlar quando che e paroe ga e dopia S. Vero, amore? Sì. Sentìo, sentìo. Stramaso. Brava, Emma. Spostite che paso. Sì, brava. Ancuo da magnar cosa faso? Brava, Emma, brava. Insoma, tuto questo par dir che a gente qua no capise un caso. Eco, dopo se fa ciapar un atimo masa, no? Però brava, brava, sì, brava. Canaeaso. Andemo avanti. Pagiaso. Ti sa tute adeso. Xe mejo che ti staghi, pupaso. Xe mejo che ti staghi sita, va.